Hawikom vialte hna, tuzing zong Bawipa nih damnak kan pek, hnangamnak kan pek, lunglawmhnak kan pek ṭhan caah a hmasa bik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing cu ka tha duai taktak. Zeidah a si hnga ka ti, rianṭuannak ka rak ṭin i zinglei nazi panga le cheu ah inn ka phai i cu inn ka van phak ahcun ka Facebook ka van on i Kawlram i tapeih an hmawhmi kha ka van hmuh tikah khin ka mitthli bak a zurzur in a tla. Ka ngaih a chia tuk ee. Bawipa sin ah thla ka cam i ka thazaang bak hi a zor dih. Bawipa bia chimnak thazaang zong ka ngei lo. Ka thazaang hi a zor dih. Ka tha pakhat hmah um lo. I Pathian bia chim ding zong hi ka tha ka huam lo sihmanhsehlaw hla ka van sai zia matin minung cu ka um ding si ṭung lo, keimah ka fimthiamnak si ṭung lo, Bawipa bia pei si cu timi kan Kawlram hna cu a zeikhom va si zongah thlapi kan campiak hna ding cu si timi kha ka lungthin ah van um ṭhan i cu lawng si thla ka van cam i Bawipa sinah thla ka cam i aw Bawipa Kawlram kilven ṭhan ko timi kha thla ka cam ṭhan i cu lawng si loin ka nunnak kha hla ka van sa i cu hla ka van sak tikah ka nunnak kha thar ka van i hrim ṭhan i Bawipa hmai ah ka van i hrim kho ṭhan i atu hi nazi 12 12 tling cang lai. Thazaang thar ka van la ṭhan Bawipa ṭhawng in. E tuzing ah nan sinah a tawi tein thazaang pek kan duh hna cu zeidah a si ti si ahcun thil hme tete a hme tete an si ko na tein a fim taktakmi pali timi tlangtar te he nan sinah khan a tawi te thazaang pek kan duh hna i Zeidah a si ti si ahcun minung nih hin zeihmanh ah kan rel lem lomi an si ko natein a rak fim taktakmi hi thil pali an um i minung Bawipa nih cucu i zohchunh ding ah hin a kan fialmi kha si. I cucu khuazei don ah kan hmuh khawh ti cun phungthluk bia a ngan 30 a hme 24 ah a si. Thil hme tete pali vawlei cungah hin an um, sihmanhsehlaw cu hna cu a fim bikmi nak hmanh in an fim deuh. Cu hna cu hihi an si: hngerhte a ṭhawngmi a si lo nain a rawl ṭhal caan i a khongmi, saveh a der ngaimi a si ko nain lungkua chung i a inn a sami, khaubawk siangpahrang ngei a si lo nain a rualrual in a kalmi, ṭek ral kut in tlaih khawh a si ko natein siangpahrang inn ah khua a sami tiah a ti. Hi hna pali hi vawlei cungah a thil hme tete an si ko natein zeidah a ti ti si ahcun a fim bikmi nak hmanh in an fim deuh te. E, minung nih hin kanmah fimthiamnak hi kan i bochan lengmang tikah hin Pathian caah fihnung rak si. Kanmah hngalhnak, kanmah theihnak, kanmah fimnak hi rak hman tikah hin Bawipa caah fihnung rak si. Hman awk a tlak lo Bawipa caah. Cucaah cun kanmah fimthiamnak hi hman lo i Bawipa tu i bochan hi a hmapi hmasa bik ah a ṭha bikmi si. Hika hmun zongah zeidah a ti ti cu thil hme tete a pakhatnak bik hngerhte te hngerhte cu zeitluk in dah a fim ti si ahcun nihin ah ei awk pakhat khat khi thlanthling khi va chia law nazi pakhat hrawng cu hngerhte rak pha cang lai. Ṭhal caan ahcun ṭhal ahcun fur ah cu chuak ve lo mu. Ṭhal ah ṭhal ahcun ṭhal ṭhal a si cang a ti si ahcun ṭhal ahcun thlanthling te khi chia law siloah a thlummi pakhat khat khi chia law chikkhat ah hngerhte in rak pha colh lai. Ṭhal ahcun auh zong an hau lo, rak ra ti zong khi an hau an auh an hau lo. Rak ra ti a khuazei ka hmun poah ah va chia law chuncaw hna khi thingkung ah kan chiah hna zongah a awng mah tia ti um cu cuka zong cu an lut kho. An i tenh kho, an ei. A si khawh chung in an ei kha hngerhte na khan rawl kha an kawl ṭhal caan ah. Fur ah cun an i thup ve an tlau. Fur ah cu khoika an um kan thei lo. Natein ṭhal ah cun ṭha tein an rawl kha kan chiahmi paoh an ngan lo. Hi te nih zei ruangah dah Bawipa nih tein a kan tahchunh piak ti si ahcun hngerhte nih rawl a kawl bantukin ṭhal caan ah nihin kan nih kan nunnak zong hi atu lio kan caan hi atu le bang ahcun internet line Kawlram cu an van thah dih ciammam hna i online crusade zong an tuah kho ti lo cu mu. Pumh zong an i pum kho ti lo cu mu. Online zong an an thangṭhat kho ti lo. Online zong in internet line um ti lo. Pathian bia an ngai kho ti lo. Cu lawng si rih loin zeidah a si rih ti si ahcun pumh zong an i pum kho lo. I zeitluk in dah a har. Innchung kha innchung ah anmah. Phungthluk bia a ngan panga chungah zeiti nangmah na tikhor ti te kha ding, ding, ding ko tiah a timi te kha Hika hmun ah anmah nih Khrih thlarau anmah chung i Thiang Thlarau a um lo si cun khakha an i harh tuk cang. A zei ti lai an an nunnak ah a har tuk cang an nunnak ah. Zeiruangah ti cu Bawipa bia a kawlmi caah cun a har tuk cang. Sinain hika hmun zongah hngerhte bantukin ṭhal caan kan caan a um lio te hin Bawipa bia hi kawl ding kha a biapi. Bawipa bia chungah i ciah ding khi kan, kan caan hi a biapi. Herhte nih cun rawl kha ṭhal caan ah ṭha tein ai khon zungzal. Ṭhal caan ah a ngan lo. Cu ve bantuk kan nun chung lio te a caan kan ngeih fate hi Bawipa bia chungah kan i paih i Bawipa bia kan ngaih ding hi a biapi. Bawipa bia kan luh ding le Pathian he hawikomhnak kan ngeih hi biapi. Atu bantuk ah zoh law thaizing ah maw kan thi lai kiptu kan thi lai kan nunnak kan i thei lo. Atu lio hi Bawipa nih caan ṭha kan pek lio te si. Cu caan ṭha kan pek lio ah kan ngaih duh lo i Bawipa bia kan kawl duh lo si si ahcun zeidah a si cun ngaihchiatnak nih rak kan phak te cang lai. Ni chun ah Kawlram hna cu atu ah pumh zong an i pum kho lo pin ah khan zeidah a si cu internet lai um ti lo tikah chawnh zong an i chawn kho ti lo cu mu. Atu ah zaangfak ngai an si cu mu. Zeitluk in dah an lungre theih, zeitik tiang dah a phih hna lai ti cu kan thei lo cu mu. Cucaah nifatin kan nunnak ah hin hngerhte bantuk ah fimmi si ding hi kan biapi. Hngerhte bantukin Pathian bia hi a duhmi kan si ding si. Khoika dah Bawipa bia um ti hi he kan kawl ding kha si. Hngerhte nih cun ṭhal caan ah an heh ti aa kawl i Bawipa bia kha heh ti ai khon bantukin kan nun chungah hin kan nun lio te ah hin hi Bawipa nih nunnak thaw a kan pek duhthimnak kan pek lio te hin biatak tein kan nunnak hnga ding caah kan nunnak hi kan thi khawh hnu ah nunnak a voi hi kan nunmi hi a nung ngaingai kan si rih lo cu a ngaingai ti ahcun duhthimnak Bawipa nih a kan hlanh chungmi thaw a kan hlanh chung bia khi a si. Hi thaw a kan hlanh lio te hin kan nunnak hnga ding hi pin lei i nunnak hnga ding caah hin biatak tein Bawipa bia kan i kawl ding i kan rawl kan i khon ding hi si. Harsatnak a phak hlan ah hin kanmah tikhor ti te kan din khawhnak hnga ding caah nifatin kan nunnak ah thazaang kan ngei khawhnak hnga ding caah Bawipa bia kha nifatin kan rel i nifatin kan kawl ding kha hika hmun te nih a kan cawnpiak mi kha si. Cu si caah nihin chun ah hawikom dawt hna neng tah kei tah Pathian bia in maw nihin ah kan paw kan i cawm i kan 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 nun hi kan i hna kan hna kan i ngamter i Pathian bia in maw kan hna kan i ngamter i asiloah taksa vawlei cung thilri in dah kan hna kan i ngamter. Cucaah Bawipa bia a kawlmi maw kan si nihin chun ah hi Pathian bia a kawlmi maw kan si asiloah taksa thilri dah a kawlmi dah kan si. Taksa thilri kawl hlah tinak si lo, kawl ve ding si ko asinain vawlei cung thilri nih rak kan uk hlah seh, Pathian bia tu nih kan nunnak hi rak kan uk seh ti te kha hika hmun ah van chim ka duhmi si. Cacun hngerhte cu ṭhal caan ah a rawl aa kawl bantukin nunnak thaw Bawipa nih a kan hlanh lio chungah hin kan rawl a simi thlarau ti rawl kha ṭha tein kawl ve hna usih. Thlarau ti rawl, kan thlarau hi khim tein rawl pe kho ve hna usih. Kan taksa ti rawl pek lawng a si loin kan thlarau zong ti rawl pe hna usih. Khim cikcek te vuai cikcek tein rawl pe zungzal hna usih ti te kha hika hmun ah van chim ka duhmi si. Hi te nih a van langhtermi zong si fawn. A pahnihnak ah saveh a der ngaimi a si ko natein lungkua chung i a inn a sami. Saveh cu a dermi si ti cu kan theih. Hika hmun Baibal chung hrimhrim nih a dermi si a ti. Asinatein lungkua chungah khan inn aa sa ti. Lung nih Zei ruangah dah lungkua chungah cun ai sak ti si ahcun lung cu thli zong nih a taih lomi si. Lung cu na khuai zongah a hak ko. A nganpi zong kha a hak ko, a hmete zong kha a hak ko. Cucaah lung cu a hakmi si. Lung cu a nemmi si lo. Cucaah a dermi saveh nih ka der tuk ti ai theih caah khan zeihmanh ka si lo ti ai theih cak khan thli le ruah le sahrang dang nih maw an ka seh sual lai ti caah hrawh khawh lomi lungkua chungah khan a kua kha ai ser. Zeirungah bauh khawh lomi thli zong nih a taih lomi lungkua khan ai ser. Cu ve bantuk in chun ah kanmah minung hna zong nih hin zeihmanh kan si lo ti i thei hna usih law Bawipa chungah hin kan der tuk ti i thei hna sawh kan fimthiamnak kan hngalhnak kan cawnnak kan thiamnak vialte hi i ken si loin hmai i kalter si lo Bawipa tu hi i ko bochan ko hna usih. Kan der tuk ti hi i thei hna usih. Kanmah hi Pathian loin, Jesuh Khrih loin, Thiang Thlarau lo zeihmanh zeihmanh kan si lo timi hi i thei hna usih law. Cu ah cu Thiang Thlarau kha number pakhat nak i bochan in cu Thiang Thlarau Jesuh Khrih cu i bochan i cu Pathian ahcun i fu ni cu Pathian chungah cun nifatin cun i thup ko hna usih. Saveh nih cu ka der tuk ti ai theih caah cu Jesuh lungpi chungah cun ai thup. Cucaah cu a him. Cucaah cu thli zong nih zei ka ti lai a choih kho lo. Sahrang dang zong nih khan an seh kho lo. Zeiruangah lung a hakmi ah khan ai thup caah khan si. Lung a hakmi chungah khan a kua ai ser caah cu lung cu zei ka ti lai a hmi ai piuh te lai cu cu lung cu ai bochan caah a nunnak ah himnak a hmu. Cucaah cun nunnak ah kan himnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah Pathian kan Pathian lawnglawng hi bochan ko hna usih. A dang kan i bochanmi hi vawleicung chawva vialte hi a chem khawh dih. Bawipa nih zeihmanh ah a duh si ahcun nin cun na thi deng na kawl lengmang mi na chan chung vialte na kawl dihmi hi chikkhat te ah dih ko lai. Chikkhat te ah zuanter dih ko lai. Zing khuasik in nai thaw lei zan lei tiang rian na ṭuanmi khi na tangka khi zal chung na sat ah khin zal kha a rak zut lei rak pem lengmang ko lai. Mupi bantuk in thlan nge len zuang dih ko lai. Cucaah kan ngeihchiah chawva hna hi i bochan ding si lo. Kan i bochan lo ding ah biapi. Kan ngeihchiah chawva nih hin zeihmanh ṭhathnemnak kan pe kho lo. A kan pe khomi cu Pathian lawnglawng si. Ca cu saveh nih cun ka der tuk ti ai theih caah lung kha ai bochan i lung chungah khan a kua ai ser i cu lung tang ah cun a kua kha a tuah. Cu ve bantuk kan nih zong kan kua a simi cu nifatin kan nunnak ah kan kua a simi hi Pathian bia hi siseh Pathian bia chungah hin kan nunnak hi um zungzal ko seh. Cu lawng si lo Bawipa kha i bochan ko usih. Zeihmanh kanmah nih kan tuah kho lomi kan tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Kan tuah kho lo. Zeitluk hmanh in mifim zong nih an tuah kho lo. Vawlei cung fimnak vialte hi Bawipa ca cun hruhnak si. Cucaah cun vawlei kan fimthiamnak hna hi bochan ding si lo. Pakhat pa ca a ṭialmi ka van rel i ka lung a ka tongh ngaite. Zeidah a ṭial ti si ahcun nanmah hna nih zeihmanh nan ka ti kho lai lo, ka cawnnak zong nan phan lo ti, ka cawnmi zat zong nan cawng lai lo ti, ka theih zat zong nan thei lo ti, a si ko vawleicung fimnak le vawleicung hngalhnak cu zeitluk hmanh in thei ko hmanh selaw kai ko hmanh selaw cawng ko hmanh selaw Pathian fimnak le Pathian Pathian pennak chung i a lut cangmi kha Bawipa ca cun mifim deuh si. Bawipa Bawipa nih a uk rih lo a si ahcun zeitluk hmanh in fim selaw kha a fimnak vialte kha Bawipa ca cun mihrut si. Bawipa ca cun zeihmanh a tlakmi um lo. Bawipa caah cun Bawipa kha ai ukter i Bawipa kha a thinlung ai uktermi kha Bawipa caah mifim si. Cucaah cu kan nun hi Bawipa ca kan nungmi si. Vawlei cung i kan rak chuah chan zong hi Bawipa caah kan rak chuakmi si. Pathian caah rak chuakmi kan si. Pathian nih a muisam langhter ding ah a rak kan chuah hnawh chan, a rak kan sermi kan si. Asinatein vawlei ah kanmah fimthiamnak, kanmah hngalhnak kan i bochan tikah hin zeidah a si ti cun pakpalawng ah ai chuak zungzalmi kha si ko. Cucaah cun zeihmanh kan si lo timi hi i thei u sih law Bawipa tu kha Pathian tu kha a chung Pathian chung tu ah khan kan kua ser ko hna u sih. Pathian kha kan bu ko seh. Pathian chungah khan i thup ko u sih. Hi saveh nih sahrang nih an dawi tikah cu lungkua chungah a luh tikah khan a luat. Cu ve bantukin nifatin kan nunnak ah hi harsatnak vawlei ṭemṭawnnak chungah hin i hnuai lengmang le i vah lengmang si loin Bawipa chung tu ah khan i thup ko hna sih ti himnak kan hmuh lai timi kha saveh nih langhtermi si. A pathumnak ah khaubawk siangpahrang ngei a si lo nain a rulrul in a kalmi ti a ti. Khaubawk nih zeidah an tuah ti si ahcun khaubawk a kalnak paoh ahcun zoh law khaubawk an chuak ti ahcun vawleicung thilri vialte an ngan lo. Bible chung zongah Joel chung zong khin rel law khaubawk nganpipi an chuak a timi Amos chung zongah khin rel law Amos chungah khin rel law khaubawk an chuakmi khi kan hmuh. I khaubawk nih cun an chuah a si ahcun tirawl vialte kha an ngan lo. Faro Egypt ram ah Faro cu khaubawk an chuak i an tirawl vialte an ei dih mi kha kan hmuh. Khaubawk nih zeihmanh an ngan lo. Zei taktak hmanh an ngan bal lo. A runrun in siangpahrang an ngei lo nain a runrun in an kal. Kan tuah cang lai an ti, kan ei cang lai ti cu an ei dih. Cu ve bantukin zumtu a simi zong hi Nihin chun ah hi lungkhat tein um selaw kan ral hi kan tei peng ko lai. Kan ral nih kan hmaika a kan ṭhi kho hnga lo. Kan hmaika hin zumtu thlarau thlarau thiang thlarau a tingcomi vialte hi hmunkhat te thiang thlarau zumtu ka si tiah Khrihfa ka si ai timi vialte hi hmunkhat te kalṭi hna usih Bawipa biatak ah kalṭi taktak hna usih law Satan hin a celhnak an celh lai lo. Asinain nih cu kannih cu a deu kan tam tuk. Khrihfa cu kan si ko na ti a deu kan tam tuk. Zeidah a si ti si ahcun Thiang Thlarau ting lomi kan tam tuk. Cucaah cun Khrihfabu zongah Pathian bia Pathian biatak rian a ṭuan ti lo. A deu lawng te kan si. A ṭuh a ṭuh a tam tuk. A sit kan um ngaingai ti lo. A ṭuh vawlei cung hi a ṭuh a chuak tuk cu mu. Taluk zong a ṭuh lawng te an chuah caah Khrihfa zong a ṭuh tam tuk kan um cang. Cucaah cun kan ral kan tei khawh lonak si. Cucaah cun ah van chim ahcun Jesuh Khrih nih a derhtakmi Khrihfabu zong hi Jesuh Khrih min in kal ti lo, doctrine in kal dih cang. By law ti le doctrine ti in a kal dih cang. Cucaah cun Thiang Thlarau zeitik hmanh ah Khrihfabu chungah tla kho ti lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih bia chim cu Jesuh Khrih nih zeidah a ti? Vancung pennak chung luhnak tawh vancung pennak chung i mi kha au hna i zeidah a si? A sawmmi pawl nih an lut duh lo tikah zeidah a ti ti si ahcun lamkam le lamkam, lamkar le lamkar i a ummi hna kha va au ti kha pawl kha vancung pennak chungah luhpi hna tiah a ti. Ni chun ah Khrihfabu chungah revival tla kho ti lo. Khoika Khrihfabu chung paoh va zoh hmanh revival tla kho ti lo. Cucaah cun pei thlarau biatak te i thlarau biatak thlarau biatak he a kalmi hna kan pale pawl vialte Khrihfabu an um duh ti lo cu zoh hna. Thiang Thlarau biatak a pommi hna Khrihfabu an ngei ti lo, Khrihfabu chungah an, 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 an um ti lo. Ministry an i derh dih, ministry an um dih. Zei ruangah dah a si? Khrihfabu doctrine nih a hrawh dih. An i biatak in an kal kho ti lo. Biatak khan aupi ti lo. Doctrine le cheuhra cheukhat hodah a pek tam bik, hodah min a cazin ah tam bik hei ti bantuk le khi min thluan thluan ah khan tam tuk an kal cang cu ta. Cucaah cun pei kan lung ai rual ti lo ca cu ka Satan cu a ṭhawn chin lengmang cu. Zumtu vialte kan lung i ṭhawng taktak selaw, zumtu vialte hi ṭhawng taktak u selaw, a ngaingai cu cawnpiaktu kan hau ti lo. Zeidah a si? Johan kuat khatnak, kuat khatnak Johan. Kuatkhatnak Johan a ngan pahnih a hme 27 ah sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih a thlarau kha aan toih cang hna. A thlarau nan chung i a um poah ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh lai hna lo. Zeicahtiah a thlarau nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna i aan cawnpiakmi hna cu biatak a si kha a si. A hmaan lomi a si lo, cucaah thlarau cawnpiaknak kha zul u law Khrih chungah cun um camcin ko u a ti. Atu ah Khrihfabu chungah thlarau cawnpiaknak maw kan ngai deuh maw doctrine kan ngai deuh kha kan kan i cawnpiak ning zong khi thlarau thlarau lei kan kal ti lo cu thiang thlarau kan pom ti lo cu thiang thlarau ning kan kal ti lo ngai ngai ti tak ahcun biathluan sau sau men men le khi ti a kal caah khan zei ruangah dah cun Khrihfabu dihlak a si lo mu a cheu a cheu tam a tam deuh u cu cucaah cun bu ah thlarau rianṭuannak ah a lut ti lo thiang thlarau toih revival tla kho ti lo revival tlak timi cu revival a tlak khawh nak ding cun innken sapak ah tla deuh cang revival hi ministry hei ti bantuk ah tla cang ngakṭah zei ka ti lai zu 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 zuri camp hei ti bantuk ah tla cang revival kha Biatak kha kha bantuk ah khan tla cang. Revival a tlaknak kha. Thlarau toih a tingmi kha biakinn chung an tong ti lo, biakinn chung an ting ti lo. Cucaah cu kan pa le pu zong ahohmanh zoh law biakinn thlarau pa na timi paoh zoh hna ṭha tein a bu ah an buai ti lo. Atu cu a bu a pei kan i buaipi cu cucaah cun pei kan ral kan tei khawh lonak ca cu ca cu khaubawk cu siangpahrang ngei lo na te zeidah ti a runrun in A kalmi te a runrun in zeiruangah siangpahrang kan ngeih khawh nakhnga ding kan chungah Thiang Thlarau kan ngeih si ahcun cuti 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 ti kha cawnpiak a hau ti lo cu. Cawnpiak an hau ti lo. Zeiruangah atu Bible nih a kan cawnpiak ko cu. Thiang Thlarau kha an toih cang hna caah ahohmanh sia nan herh ti lo ti. Zeiruangah dah nihin tiang sia kan herh peng? Thiang Thlarau kan ting lo. Cucaah bu i ai kan i pek tikah khan Bhutan Khrihfabu kan Bhutan Khrihfa kan i chuah. Cucaah cun zeidah a si ka hmun ah thlarau kan ting ti lo caah kan ral Satan kan tei khawh lonak zong si. A pali a palinak ah ṭek ral kut in kut in tlaih khawh a si lo nain siangpahrang inn ah khua a sami te kut in tlaih khawh a si ko natein siangpahrang inn ah a sami tiah te. Ṭek ral timi cu inghmyawng khi si mu inghmyawng. Inghmyawng timi cu zeidah a si ti si ahcun anih cu mi kha hnahnawknak pe bal lo. Phihlik hei ti bantuk cu mi kha hnahnawknak pek cu zeiruang cu kan thilri karlak te pawl ah kan thilri te pawl khan ei cu inghmyawng cu zeidah a si ti si ahcun inn chung i a rak rutmi fikfa hei ti bantuk tho hei ti bantuk kha a eimi si. Cu cucun inn chungah khan khua a sa i zeihmanh kan thilri kha a hrawk lo. Kan ral tu kha kan hrawhpiak. Kan ral tu kha minung minung caah hnahnawknak a pekmi tho hei ti bantuk, fikfa hei ti bantuk kha a ei hna. Inkyawng timi nih cun tek ral timi nih cun. Cucaah cun tek ral a umnak ah cun zei ka ti lai, inn kha a him, zei ka ti lai, fikfa hei ti bantuk kha a um lo. Zeidah a um ve ko dah kha pawl kha a kan ei piak. Kha pawl kha amah nih a kan a kan thenh piak inn kha. Minung kha harnak pe lo. Cu ve bantuk in zumtu nun timi hi minung harnak pek ti kha si lo. Minung nih in khawh lo ding mi midang caah a bawmtu kan si ding kha si. Minung midang caah thazaang a petu ding kha kan si ding kha si. Midang caah hnahnok a si ding kha kan si ding si lo. Philik cu inn chungah um tikah mi kha hnahnok a pek. Kan buhṭhing kan rawlṭhing hna kha khi pakan chung hna ah rak lut. Philik hngerhte ti bantuk ṭuangṭuan hei ti bantuk cu ṭuangṭuan hei ti bantuk zong kha inn chungah an um si ahcun inn kha an ei. Cucu kah hau tek ral cu inn kha a fehtu fehter. Inn i ṭuangṭuan hei ti bantuk kha a ei. Cucaah zumtu nun timi cu kan ral kha tei ding kan si. Kan ral zumtu nun ti cu midang caah ṭhatnak petu ding kha kan si. Ṭhatnak tuahpiaktu ding kha kan si. Asinatein zeidah a si ti si ahcun atu lio zumtu tampi cu midang ca hnathawkmi kan si. Khrihfa ka si kan ti ko natein midang ca hnathawk kan pek hna. Khi zei ka ti lai? Uh, khi bia dawh dawh lo hna kan chim. Bia dawh dawh lo hna khi chim kan hmang. Mah ca cu nifatin kan nunnak ah kekra kut in tlaih khawhmi a si ko siangpahrang inn ah a ṭhumi ti cu kannih zong nifatin kan nunnak ah kanmah nih zeihmanh tuah khawhmi kan si lo natein zeidah a si ti si ahcun Pa Pathian sinah Pathian hmai ah kan um ko i zumtu midang caah hnahnawknak kan pek lo cu Bawipa nih a kan hmuhpiak. Bawipa nih a kan hmuhpiak. Cucaah cun Bawipa sinah a pha khomi kha hika hmun ah a langhtermi kha si tek-ral. Kut nih amah tein zei ka ti lai tha zong a ngei lo cu kut in tlaih khawhmi a si ko na siangpahrang inn ah a ṭhu timi cu ni chun ah zeihmanh kan si lo na tein midang khar zei ti lai hnahnoknak kan pek lo hna le hnahnoknak ah pek lo le midang kha zei ka ti lai buai carcur in Khrihfa ka si ti khi hnahnok midang kha hnahnok pek lengmang kha Mi inn ah va len tik zong mi nih kan rem ti lo cu. Zei ruangah hnathawk kan pek hna cu Khrihfa kan si kan ti ko na ti kha bia tuah kan hmang. E chunglei ceng hi ah lenglei in a ṭha ngai mi lawh na tein chunglei ceng hi ah mah cun na leng khan hrang ko na chung tu khan a nem mi si. Atu cu minung zumtu tampi cu hnaphet chun kan tam tuk cu bia tuah hmangmi Bia tuah hmangmi hin tam tuk cu. Hnaphet chun bu in hnaphet chun in a dirmi. Cucaah cun mi midang inn ah kan i tlum ti lo cu. Kan i tlum kho ti lo. Khoika hmanh kan i tlum kho ti lo. Zei ruangah dah a si ti si ahcun kan umtu kha hmaan ti lo ca si cu. Kan ziaza hmaan ti lo ca si cu. A Khrih, Jesuh Khrih tu kha ṭanh si loin kan ṭanhmi cu zeidah a si? Jesuh Khrih chungah um si loin mah dinfelnak, mah felnak, mah hngalhnak phunphun ti ko. Kha ti pungsan khan kan kal ca kha si. Cucaah cun hika hmun zongah midang ca hnahnok pekmi kan si. Thiang Thlarau rianṭuannak kha zei si ti zong kan thei ti lo. Thiang Thlarau zong kan cohlang ti lo. Thiang Thlarau kan pom ti lo. Cucaah cu zeidah a si? Bawipa nih Thiang Thlarau a pom lomi cu zei dah kan i khat thei ma? Jesuh Khrih pom lo kan i khat. Thiang Thlarau Thiang Thlarau rianṭuannak kha na pom lo a si ahcun Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih min in zeitluk hmanh thawngṭha bia va chim lo Bawipa nih an theihpiak lo hrimhrim. Jesuh Khrih nih an theihpiak lo. Zeiruangah ti si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak na pom lo a si si ahcun Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu an i ṭhen bal lo cu. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak kha na pom lo a si cun Jesuh Khrih na pom lo he ai khat. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a timi cu zeidah a ti? Jesuh Khrih nih caan donghnak ah ti zeidah a ti? Bawipa nangmah min in pei thawngṭha kan chim ko, nangmah min in pei khuachia kan ṭhawl ko kha tiah an ti te lai tiah asinatein nannih mi hrokhrol hna kan thei hna lo kal u tiah ka ti hna lai hacang rialnak ah khuamui lakah an hacang ah an i rial te lai tiah cucu zeidah a si cu Thiang Thlarau rianṭuannak a pom lomi kha a si. Thiang Thlarau rianṭuannak a pom lomi cu zeidah a si pa pa inn chungah um, um kho lai lo. Pa sinah aa pe kho lai lo. Ca cun Khrihfabu chungah a tam deuh cu Thiang Thlarau rianṭuannak um ti lo. Khrihfabu chungah Thiang Thlarau rianṭuannak um lo. Mah felnak, mah dinfelnak le mah tuahsernak le khi ti phung lawng te kha kal cang. Cucaah cun Khrihfabu zongah zeidah a si ti si ahcun Thlarau rianṭuannak kan don hau. Thiang Thlarau rianṭuannak kha zeidah a si timi ṭha tein kan kawl ṭhan hau. A doctrine luklak kan kal tuk ding si ti lo. Doctrine nih a kan uk dih cang cucaah cun doctrine nih Thlarau rianṭuannak kha kan pom ti lo. Baptist nih a dang pastor pawl an pom hna lo cu. An la duh hna lo cu. Baptist nih AG pastor hna khi an au duh hna lo cu. An bu chungah thawngṭha an chimter duh lo cu. Baptist nih CJC pastor hna khi an au duh hna lo cu. A dang bu hme tuai an au duh hna lo cu. Mah tikah cun Thiang Thlarau rianṭuannak kha si ti lo cu. Zumtu kan i khat ti lo tikah kan tei kho ti lo cu. Zumtu kan i khat ti lo cu zumtu kan ruahnak ai khat ti lo tikah zeidah a si? Satan kan tei kho ti lo. Cucaah Satan kan hmaika i kan tei khawh nakhnga ding caah cu zeidah a si? Zumtu vialte hi Thiang Thlarau kan tinco hau, Thiang Thlarau rianṭuannak kan pom hau, Thiang Thlarau nih zeidah a kan chimh timi hi tinco hau. Thiang Thlarau kan tinco lo cun nifatin kan nunnak ah zeidah ka bia zong van fak deuh cang rua ka ti. Thiang Thlarau rianṭuannak kan cohlan lo a si si ahcun zeihmanh zeihmanh khi kan si lo Bawipa caah a fih khi kan nungmi kha si ko. Cucaah cun ni, ni, nifatin kan nunnak hika hmun zongah thil hme tete pali minung nak hmanh an fim deuhmi. Cucaah cun hika hmun zongah minung fimthiamnak kha i rinh a si loin hika hmun ah ṭhal caan ah hngerhte nih cun ṭhal caan ah a rawl khon ca kha theih bantuk kan nun lio caan ah Bawipa bia lawngte nifatin kan nunnak ah um ko seh. A pahnihnak saveh a der ngai mi te a si ko natein lungkua kha ai lungkua chungah a kua ai sermi te ca cu kan dernak kha kan nih zong a der mi te kan si bantukin zeihmanh kan si lo ti thei hna usih law Bawipa chung tu ah khan i khumh ko hna usih. Khabok hruaitu a ngei lo natein a rualrual na kalmi khabok cu timi cu kan nih zong Khrihfa kan si ah Thiang Thlarau tingco dih hna usih Thiang Thlarau i kan chawm dih so kan lung hi ai khat dih ko hnga atu cu Thiang Thlarau a tinco lomi kan tam tuk caah khan Thiang Thlarau rianṭuannak kha zei si ti hmanh kan thei ti lo caah dohthlor in kan doh. Cucaah cun zeidah a si cun kan ral Satan kan tei kho lo. A pathumnak ah ṭek ral kut in ṭheh khawh a si ko natein siangpahrang inn ah khua a sami ti ka tlaih khawh a si ko natein hika hmun zongah kannih zong nifatin kan nunnak ah zeidah a si ti si ahcun ṭek ral bantukin kan ral kha Zumtu timi cu ral ser ding si lo. Midang ca Satan nih hna a hnawhmi hna kha chanchuahtu ding kha kan, kan rian a si. Chanchuah hna usih. Chanchuah ding kha kan rian a si. Mi tu kha hnahnawk peknak ding kha si lo. Pulpit cung hna in mi heh ti chaih si lo mei. Heh ti pulpit cung in mi kha hlih chih. Bawipa nih a kan fial lo cu ta. Thiang Thlarau bia ta kan chim. Tu tham cu pulpit cung in Thiang Thlarau rianṭuannak kha biatak tein doh. Thiang Thlarau le mah nih tinco fawn lo, Thiang Thlarau zeidah a si ti zong theih fawn lo, Thlarau rianṭuannak hngalh fawn lo, mah fimthiamnak kha i rinh, mah mah degree kha i rinh si lo mei? Mah degree i rinh chung paoh cu zeitik hmanh Thiang Thlarau rianṭuannak na hmu kho le lo, a theih zong na thei kho le lo. Cucaah cun hika hmun zongah siangpahrang innchung zong na lut kho le lo. Cucaah cun ṭekral bantukin zeidah a si zumtu vialte nih kan ral Satan tu kha dohpiak hna u sih. Amah minung khi a herh lo le herh lo Thiang Thlarau rianṭuannak doh a si loin zeidah a si kan a ral tu Satan tu kha doh in hika hmun ah kal hna usih. Thiang Thlarau rianṭuannak a a pommi si usih. Thiang Thlarau rianṭuannak a pom lomi cu Bawipa nih ka hngal hna lo tiah Jesuh Khrih nih a ti te lai. Cucaah cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu ai ṭhen khawh lomi si caah Thiang Thlarau rianṭuannak hi doh hrimhrim ti hlah usih ti kha hika ah a tawi tein van chim ka duhmi si. Na ngaih khawh caah um Bawipa nih in fianter ko seh. Amen. Bye bye.